ចាជម្រាបសួរសួស្តីបងប្អូនថ្ងៃនេះម្ហូបច្រើនមុខណាបងប្អូនថ្ងៃនេះគេហៅថា sushi និង sashimi sashimi ត្រីសមុងអានេះសម្រាប់ធ្វើបាយ sushi ហើយខាងនេះមានបង្គាបំពងត្រីសមុងថ្ងៃនេះក៏បំពងខ្លះដែរអានេះចាខាងនេះខ្ទឹមសហើយនឹងម្ទេសសម្រាប់ញ៉ាំធ្វើទឹកត្រីផ្អែមខាងនេះមានស្ពៃបកគោខ្ញុំធ្វើគីមឈីបងប្អូនណាគីមឈីនេះមិនមែនខ្ញុំធ្វើទេគឺខ្ញុំទិញស្រាប់តែវានៅសល់បងប្អូនដល់ពេលអញ្ចឹងខ្ញុំលាថែមដោយសារតែទុកយូរវាជូរខ្លាំងអញ្ចឹងដាក់ថែមអានេះវាជូរល្មមហូបព្រោះខ្ញុំអត់សូវចេះជូរបងប្អូនណាតែនតែនតែនប៉ុននេះខ្ញុំទិញអស់50,000និយាយទៅជិត15ដុល្លារជិតបងប្អូនណាវ៉ាវអូលីងហើយអត់ដោយអានេះទៅទៀតអានេះទុកសម្រាប់បំពងអានេះ sashimi ហើយប្តីខ្ញុំអត់សូវចេះទេខ្ញុំក៏ទៅចេះដែរព្រោះតែដើម្បីបងប្អូនបាទអូហូបឆៅបាទហើយនៅបកាឆៅត្រូវតែហូបបាទគឺដើម្បីបងប្អូនបាទកូនក្មួយពូមីងអ៊ំតាយាយទេសនាកំសាន្តយើងអត់សូវចេះប្រហែលទេបងប្អូនទៅពេលអញ្ចឹងយើងហាន់ស្ដើងណាបើគេចេះគេចូលចិត្តគេហាន់ក្រាស់ក្រាស់ហ្មងខ្ញុំថ្ងៃហ្នឹងក៏សាកមើលដែរបងប្អូនគេហាន់មកគេហាន់អញ្ចឹងហើយគេគួចឹងបោកសិនសាបេកម្ពុជាបាននេះសាបេយាយនិយាយសិនខ្ញុំអត់មានអ្នកថតឲ្យព្រោះខ្ញុំប្រវាក់វិញក្មេងឲ្យក្មេងថតឲ្យមើលទៅក្មេងវាដូចជិលកូកូលេងពឹងមួយទៅចាំមករៀបចំឡើងវិញបងប្អូនបាទហើយសំគួរមួយសិនបាទបើមានអ្នកថតខ្ញុំនឹងសម្ដែងជាសាបេកម្ពុជាបាទជូនបងប្អូនទស្សនាកំសាន្តបន្តទៀតមាន YouTuber មួយនៅថៃបងប្អូនគាត់សម្ដែងសរៀងគួរឲ្យយើងមើលតិចគួរឲ្យចង់សើចមែនមានអ្នកចង់មកធ្វើជាអ្នកថតឲ្យដែរប៉ុន្តែយើងមិនទាន់មានលទ្ធភាពទេចាដោយសារកំពុងតែថយ view ថយប្រាក់ចំណូលពីប្រាក់ខែ YouTube ថយច្រើនបងប្អូនគិតថាកាលណាឡើងទៀតយកម្នាក់មកឲ្យថតឲ្យម្នាក់ស្គាល់គ្នាស្នាប់ទៀតហើយគាត់ចាំមកទៀតថ្ងៃហ្នឹងថ្ៃសំងបលាក់ម្សៅបំពងបងប្អូនណាបាទហើយសង្ឃឹមថាមានមកនៃថៃសុទ្ធខ្មែរតែអត់មានអត់ទាន់ឃើញមានសោះអត់ទាន់មានន័យថា channel យើងខ្មែរហើយស្រាប់តែទូទាំងប្រទេសខ្មែរមើលអត់មានលោកតេជការមានបានទេទាំងអស់អញ្ចឹងមើលហ្វ្រីបាទអញ្ចឹងសម្ងៃបានចំណូលពីខែហ្នឹងគឺបានក្រៅប្រទេសហើយឮថាខែ10អើខែ3ថ្ងៃ10អត់ឃើញផងឃើញអត់ឃើញមានអីផងឮថាទេឮថាឡាគេធឺចាឥឡូវខ្ញុំបើកែសិនបានម្នាក់មកថតឲ្យនឹងយ៉ាងណាអូយកកំប៉ុងក្រែមអាមីបៃនេះខ្ញុំស្រោចទឹកក្តៅហើយបងប្អូនណាស្រោចតិចតិចឲ្យវារៀងតែសពូនបន្តិចហើយខ្ញុំលាជាមួយអាគីមឈីចាស់នេះព្រោះតែយើងទុកយូរទៅវាជូរខ្លាំងណាបងប្អូនតតាលាអញ្ចឹងទៅយើងដាក់ទូទឹកកកទៅវាជូរល្មមវិញព្រោះខ្ញុំអត់សូវចេះជូរខ្លាំងបងប្អូនខ្ញុំភាកច្រើនគឺធ្វើអញ្ចឹងបងប្អូនហើយបើធ្វើថ្មីត្មងយើងញ៉ាំអត់អស់ហើយបងប្អូនញ៉ាំអត់អស់ហើយដល់ពេលអញ្ចឹងវាជូរលឿនណាបើអ្នកធ្វើការជូរខ្លាំងបាច់ធ្វើដូចខ្ញុំទេពូគីមជ្រីខ្ញុំញ៉ាំតែម្នាក់ឯងទេបងប្អូនប្តីខ្ញុំក៏អត់កូនខ្ញុំក៏អត់ដែរ
Đó tiên chăng mà cà lo chăng nhằm dù à. Dù tới vì chu khăn. Thôi nhưng mà xa thơ anh chăng. Chà nhưng thơ anh chăng hết. Nhưng đã cà lo vinh. Nhưng đã tu tờ cọ vinh. Tiên chăng tứ kia là môn nhằm. Tại spay nâng dương thở sổ tức đai xanh bông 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 á. Sổ tức tùn. Sổ tức đai gặp bán đưa gọi dương mà lạm bầm. Tại nhóm ọt mà lạm bầm tế nhóm sổ tức đai. Tại dương thở thay một cường bông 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 á. Dương thay một bầm có mì chê nhá. Dương thay một cường cho vô tại dương thơ anh chăng tới sạp hướng này. Vì sạp linh na do sổ đã chan mà mì nế. Sổ hay ở đây chẳng mà mì tới giờ. Mà mì tới giờ mì score so bông bông nó score bảo nó score hay nâng mì chén tết hay nâng tức tray tít bông bông nó dương đạ tư hơi chầm dương lụa bông bông nó pê na để tha làm môm hói dương đạ châu cò lo bàn pê nâng vía chập đàm đã bảy ngày ai bị chập đàm chu tít cho dương hô ba này. Nhôm chu khăn với nhôm ở sao châu chật. Chà, nhôm tục nâng tích sân ở bì châu chiết sân hay chàm nhôm lụa lòng bênh bọc bọc. Chà, ở lời dương bài mà khăn đi. Mơ trầy bỏ dương. Mà mì thở ca ta kiếp cơm. Lời dân đại châu bằng phồn. Mùi tiệt. Anh ấy mà sai xui bằng phồn. Mà sai bằng phồn bao nhiêu. Ây dạ. Chà lỡ cầm ao khát dương bầm pô mà kia mà kia chở mùi nó bầm pô nó giọt băng một vẹ sân của nhóm của phung đà liệp này thóng. Bật kia nhóm đại tạc ba bông bông á. Để xa hành ni nhóm có chô chất. Cất ở chào các ba. Chẳng nhóm bác nhóm túc thành các ba mình chẳng. Lấy nhôm thôi tức thấy bông bông. Khoan tiết thử camera man này. Chà ni tức trầy bông bông á. Tức trầy. Dương khoản ta đã xa man đấy bông bông á. Đã xa man hay chẳng dương lụa lăng vinh. Của rưu chiết của xa mùi cứ khô khăn đi à. Mì chên score hay nâng tức trầy bông bông á. Chà, hay dân cô lan tới, dân chỉ bạch khỏi mà chỉ nát hay đạ tất cả đây châu. Sầm khăn cứ tức thấy nâng phải em bông bông á. Bộ dân chỉ lụa bà kia bằng phông thở phải em. Còn hòn tích tiết sân. Bà bà kia nói chả nông bông. Nơi mà bạch năng kẹt rồi dân. Kim chỉ bó nhôm cứ là môm hô hai bông bông nhôm lụa mà nhé. Lấy nhầm chạp đã châu cả lò vinh.
hay bạn đã tu tập cọ bà sân chia bông bà ôn à sao chè chù á thơ được nhôm chàng ọt bắt rú chiết đấy bông bà ôn rú chiết nơi tà đài sao bà viên mình sao chù khăn à tại dân thuê chàng bà hai ban bà hai dễ bay đong bông bà ôn á bay đong cứ dân thuê lên ba này dân tình cà lọt mày bàn đi phân đi tục hộp tích tiệt cái tiên nâng hộp, anh ấy đã tu từ cỏ như con này nắm cha đã chan sẵn cái này ai có hòm tích tiệt hay dừng đạp kia chậu bán chậm tới chết liên ở đây xanh coi liên vô một bình quả hào ô bông bông nè lo mèn tên mong các bắt dương mốt ọt ọt đau cầm rất á chà phi chà chạm tập vào kia cho ăn thế vào kia tỏ sruy bằng chân anh bằng con tỏ sruy bằng chân anh chà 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 là lỡ nhôm mà thơ sushi bằng con thơ sushi sushi bò dương dương ở miền bắc đập rôm á bông con chăng dương đã bánh trang để khéo là bay cũng ai bay chứ tại miền bánh trang đang ở bay chứ chà hai bánh dương đã bay chiêu tại bay ngày nó cloud bông con cloud cloud chà chưa phí ạ sập phí ạ mạng mùi cơ anh ấy bà bạc sạc con đó dương à về dương hốp dương chú đó bà con cầm ai bị chọc bền chờn phê tại tao là sruy bàn chân anh bà con tao sruy bàn chân anh rồi bạn chàng bà luôn hơn mới đây thôi anh gái đi sushi chàng con niêm châu chặt nó bông con đấy nhà lên châu chặt nè vì môn nhưng mà xa thôi ở nhà lên nhám á tía rớt rớt sao
hạt đọt cha hay dừng rùm dừng miền bánh trang bị khéo bông bông ôn nó bị trắng dừng rùm á mai nó lo mình tên mai nó lo nè đi bông ôn nè bánh trang nhum han hiện trắng tí bông ôn à nãy dân đã đồng thông nâng mà cha mà hôm cha ăn hai bông ôn rồi đâu vậy anh mình thơ tết trai nhé à ní cứ tức đài phú hào nhé nơi cái đai bông ôn nơi cái đai tức nơi cái đai chân tới dương thưa tức thấy ạt cha a bông ôn á tức thấy bây giờ ạt cha a phải chân như bạch khỏi chma tức thấy dương thưa tức thấy ba em đã pê chân khỏi chma đã tham mà chân đất đi còn là đại chu tích tích chân á hơi dương phụ làm quên bông ôn á dương phụ làm quên tơ ấy dương đạn đang bông ôn tức thấy đây chỉ lụa bằng kia bằng phong thở bà em stir score tích con giờ score chẳng nhìn thêm cả score tích cứ ban bằng phong á